Welcome. It's Hani for YouTube channel here. Lucius banda akulemba Kalata kwa malume amene okhanga tisamachoka ku Joni chifuka ngakhale zaka zakumbuyozi Lucius banda malembera malume nkumafotokozera zosiyana-siyana amene zikuyendera kuno kumudzi. Koma pano akuti malume Kenani, that's according to Lucius banda, akuti tafika koma kumeneko takumana ndi mavuto ochuluka. Akuti ngati ifeyo ngati dziko tinamulakwira wina wake tangotiuzani kuti kapepese koma tizingokhalira kudandaula kuvutika. Ndi mmene nyimbo ikunenera. Ronald, maganizo ako? Maganizo anga ndakuti it's a reflection of the situation on the ground. Kuti pa ground ipo pali bwanji wafotokoza kuti pa ground ipo ndipo kuvuta adi, njala ilipo, chakudya chikuvuta, mitengo ya katundu osiyana-siyana inakwera. Koma mwina akufotokozerapo nsonea kuti pali ma factors amene achititsa kuti zinthu zimwina zisamayende bwino, wachulapo za nkhondo ya ku Ukraine, komanso mbali inanso akunenaponso za sabotage kuti within the system osalephera ena ndi ena, kuti mwina anali boma laka Elija basi mwina pena masipala kumaponyera malo lakuika zinthu zikati ziyende wina ukokera uku. So yes, the way we know Lucius banda amene timamudziwira ndoti amakonda ndithu amati ndi soja wa amphawi, msilikali womenyera nkhondo ya anthu osauka. Nde akuluma pang'ono, of course we know kuti ali mu government, the advisor wa bwana president, koma kwinako ndithu akukamba za mavuto amene alipo. Ndaona kuti ya bwana isesani mukonzi zinthuzi, komanso andale tatiye tiphunzire kunena kuti pena paliponse tisamangoyika ndale, koma tizitenga the larger good, unena kuti ngati dziko tigwirana manja bwanji kuti zinthuzi ziyende bwino. Ndale imene timayidziwira, what happens is that you take advantage. Wakakuti anzana amene ali mboma sizikuyenda pena pake, ine ngati opposition of course imadzawo kuti atikoza kwathanza motere, but politics being what it is, you take advantage. Mwaona sizikuyenda, ife titabwerawo penepo tikozochita mwabwino kapena nthawi ya ife taona nsizimachitika izi, koma ona ndi panopa zikusokonekera, nthawi yathu sizimachitika. So far I can say kuti Lucius kwinaku akupenta ndithu chithunzi chamene zinthu zili on the ground, komanso kwinaku akuwapempha bwana kuti abwana chonde yesetsani zinthu sizili bwino, anthu akuvutika kunjaku. Kenani, tinalowa kapena sitinalowe Kenani? Sifu solopheka mafusalo zikutengera nkuti tikati Kenani ndi chani. Chifukwa pali zinthu zingapo zimene mukhoza kuziyang'ana kwambiri mwina zinthu ziwiri. Choyambirira ndichonena zokuti anthu ena amafuna kusinthako kunachitika, kusintha kwa olamulira boma, kusintha kumeneko kunachitika, ndiye mwina m'maso mwa ena Kenani ndi ameneyo. Koma funso lalikulu ndilokuti timafuna kusintha kwa boma chifukwa chani? Anthu amafuna umoyo wabwino, umoyo wa thanzi, kuchitika kwa zinthu kwabwino, security, zinthu zisakhale zodula ndi zina zotero, ntchito zipezeke malingana ndi malonjezano amene analonjezedwa okhudzana ndi Kenani kuti walowedwa, koma mwina zina za Kenanimo mulibe nkutheka choncho. Ndiye anthu akhoza kumanena kuti Kenani sitinalowe chifukwa chokuti mwina zinthu zimene zimafunidwazo zimene zambiri zimene zinalonjezedwa mwina sizinayambe kuoneka, nchifukwa chake pali ngati kuti kuvutirako. Koma msinthowo woti olamulira akhale ndani, msintho umenewo unachitika. Zina ndi zina zimene mwina zimafunikanso kuti zikhale za Kenanimo, zina ndi zina mwina nkuthekera kuti zilimo. Munga ngati kuyenda kwa information mosavuta, kuti munthu ukafuna information mboma ukhoza kungoyipeza, mwina kutsutsanako ndi boma mosavuta kwambiri, mosaopa kuti yayi mwina ndimenyedwa, zikuchitikanso. Ife ngati ma analyst tikumatha kuyankhula bwinobwino kupanga analyze chinthu nkudziwa zoti ndikapanga analyze anthu ena amvetsera. Zina mwa za chiukenaniko zimenezi, koma zambiri zo kuzana ndi umoyo wa anthu zimenezo mwina zimene zakhangati zavutirako. Chuma chathu cha zaka ziwiri zingapo zimene zichakhala chosokonekera kwambiri. Ntchito anthu sanalembedwe monga mmene anthu amayembekezerera, makampani sitinaone ambiri akupangidwa, chakudya mwina mtengo kumakhala zoti kudulirako, katunduso ambiri kudula, kwacha yathu kuluza mphamvu. Zimenezozo mwina zachitisako kuti anthu ena aluze hope, mwina anthu ambiri aluze ko hope.
chabwino acheleni nyimbo ya Lucius Banda ikufotokoza zinthu zochuluka ndithu pali mfundo almost 14 zimene ndinalemba zoti mwina atitha kuyang'ana mwansangansanga koma Lucius Banda akuti tigwirane manja nde nkhani ya zachuma ndimene yoneka kuti yamanga nthenje apa yakambidwa kwambiri ndiye palaini pa tili ndi Bechani Chereni amene ali kaswiri wa nkhani zachuma ku Mubas kale tinkati kupole koma pano tikuti ku Mubas ndiye Chereni ndimafuna kuti mutifotokozere nkhani zokhuzana ndi chuma zimene zikukambidwa asanabwerenso amsonda nkhani yoyamba pali nkhani ya Russian Ukrainian war kodi nkhondo ya ku Russia ndi ku Ukraine ena sakumvesesa kuti ife yatikhuza motani palinso nkhani yokhuzana ndi chuma maka kwa anthu amene ali akumuzi akuti mitengo ya zinthu ngati sugar ngakhale mazira zafika ponena kuti ndi anthu olemera kumudziko amene akugula zimenezo kati fotokozerani kuti kodi mitengo ikukwera chifukwa chani ndachakwera amene akukweza mitengo iyi ndipo mwina komaliza nkhani zokhuzana ndi chumazo mwina mungotipasa kuti kodi chiyembekezo chilipo kapena ayi. Over to you. Zikomo kwambiri ndiyambe nkufotokoza nena kuti peni yonse inenso ndikudutsamu nawo aliyense akudutsamu nawo mu peni imeneyo tiyambe nkunena kuti number 1 anthu atamvetsetsa kuti kodi dziko lathu lino tikamati chuma chake chimabwera bwanji tikuyenera kumvetsetsa kuti chuma chathu timadalira ulimi wake kwambiri ndi wa alimi ang'ono amene amadaka akalima kachimanga kena adyeko iwowo kena mwina akagulitse kunsika ndiyeno alimi ang'ono amakhala nditi mati mavanira pilibe ukangobwera kuti basi kuli ngasamadalira mvula ndi feteleza nso mwina wa subsidy AIP ukangoti kwabwera kakaya ndi namondo ndoti alimi aja masokonezeka akasokonezeka amene aja ndoti dziko lathu lonse lino nkhani yaja kudya imasokonekera mokuti tikumbukire nazo kuti mmene kunabwera cyclone Idai ndi nzake uja anasokoneza alimi ang'ono amaboma ambiri ndiye kuti chakudya chimene tinakolola ndicho chepa kwambiri moti tinkadabwa nthawi ina yake ena kwati makakumafuna zoti akagulitse chimanga ku Zimbabwe ife tikudziwa zoti mdziko lathu lino mulibemo chimanga chokwanira ndiye enanso mwinaso nkumabaso chimanga chonso monga amene akunenera Lucius Banda muja kwati majiko umva zoti ati matraki asowa apita kuti chikamachepa chokudya chicha ndino ndi chimene chimapangitsanso kuti mitengo yambiri ya zinthu zathu mdziko lino ilizikwera chachiwiri ntonena kuti kadziko kathukano apono ndanena mochetsa chifukwa ndikukayang'anano kupanga compare ndi the whole world economy. If you look at that muona kuti ifeyo timadalira kwambiri katundu ochokera kunja kuti tigwiritse ntchito mdziko lathu lino kuti anthu tipale zovala kaya mafoni amene tikugwiritsa ntchitowa kaya ndi mafenicha zinthu zambiri timadalira zochokera kunja mukadzaona kuti pakumangidwa nyumba ndiye nyumba yayima yakhomedwa malata ndukalowamu katundu wako Malawi kokha kuno amakhala mwina njero anjenga madzi basi mupeza kuti kaya ndi matairosi klinka opangira simenti mwinaso simenti amene yonso wina penti malata zitsulo chani zachokeranso kunja zonse zija zimapangitsa kuti ndalama zathu zimene ifeyo tikupeza zakunja zikhale zochepa ndalama zimene timafuna ifeyo kuti tibweretsere katundu kuno ku Malawi ndi 3.4 billion US dollars koma ndalama zimene ifeyo chaka chimenecho tikachita bwino kwambiri timapeza zakunja zimakhala around 1 billion dollars ndikuti pamakhalabe kusiyana kwa 2.4 billion komanso mmene anthu tikuchulukirana katundu sokunjaso kumabweranso mitengo ndiye kuti ndalama zofunika kuti tikanithe katundu kuchokera kunja zikuchulukirabe ifeyo tikupeza ndalama zochepa nawo nkhondo ya ku Ukraine ndi ku Russia ikubwera nopati mmene ndafotokozera za katundu wathu oyitanitsa kunjamo ndi pamene pakubwera nkhondo ya ku Russia ndi Ukraine mina pamene anthu ambiri akwena zoti apampetsetse bwino choyambirira cha ku Ukraine kuchifukwa ndifotokoza zinthu ziwiri kapena zitatu choyambirira
nchonena kuti ku Ukraine ndi ku Russia kumachokera katundu ofunikira kwambiri amene timagwiritsa ntchito m'mayiko ambiri. Katundu ameneyo monga ngati ma grains mwachitsanzo tirigu, kumachokera fertilizer, kumachokera gas amene mwina ife samatipeza koma ku mayiko ena ku Ulaya uku amafika. Kumachokeranso amene ku mafuta agalimoto. Ndiye chifukwa cha nkhondo ija ma supply chains were cut off. Ndiye chifukwa ma supply chains are cut off, chifukwa chakeno chifukwa chachiwiri chikusabwerapo nina kuti katundu m'mayiko ambiri akunja anakweranso mitengo. Tikuphatikizirapo kaya ndi ku Europe, kaya ndi ku USA, kaya ndi ku China, kaya ndi kuti chimene timachitcha kuti global inflation. Ndiye katundu ucha wakwera mitengo, ifeyo tikuyitanitsa katundu okwera kale mitengo kuchokera kunjako. Ngati tufatika kule katundu ku China, tukakula katundu amene ku Chinako wakwera mitengo pazifukwa zochitika ku Ukraine ndi ku Russia. Ifeyo tikafuna kuti tikakule katundu kaya ndi ku Europe kaya ndi kuti tukakula katundu okwera kale mitengo. Ndi katundu amene je akamabwera kunoko, number 1 tikumugula okuti wakwera kale mitengo kunja. Number 2 mena tikumugula kunja kuja tikumugulanso ndi ndalama zathu zimene tazipeza movutikira zakunjazo zimene chifukwa cha icho chifukwa cha kuchepa kwa ndalama yathu inachepetsedwa mphamvu. Ndi kuti tigule dola ikumakaza kuti ndiyo dula, kuti tigule euro ikumakaza kuti ndiyo dula. Ndi tikaphatikizira kuchepa mphamvu kwacha yathu nkuzaphatikiziraponso inflation ya dziko lonse lapansi. Ndiye kuti kwathu kuno inflation ikumakhala double. Ngati kunjako inflation ili 10%, kunoko mudzaona zoti inflation je kumakhala zoti ndiyo chulukirako pa 10% pacha chifukwa kuti tikubweretsa inflation yambiri. Chifukwa chake nkhondo ya ku Ukraine ndi ku Russia ikuti khudza. Kumalizira nkonena kuti fertilizer amene tikugula ifeyo wambiri wapangidwa ku Russia komweko ku Ukraine iko kuti asafike kunoko. Ndi kumene kuchako chifukwa cha kupanga cut ma supply ndiyoti fertilizer nso pa dziko lapansi nayenso wakweranso mitengo. Ndi kukwera mitengo kwa fertilizer kuja ifenso patikhudza. Ndi fertilizer uja kunoko wakwera mitengo. Ndi tikamaona sitimaona Russia, sitimaona Ukraine, timaona atsogoleri. Chifukwa chake mwina anthu mkwiyo ukumapita kwa atsogoleri aja. Koma ndifuna nditsimikizire amalawi kunena kuti pakuyenera kukhala chiyembekezo chabe kungoti mwina pena zinthu zachuluka zikachuluka sizidyeka koma zachuluka kwambiri. Toyambirira ndigwizane na lucius banda mmene akunena kuti abwana nthawi ino si nthawi yomasekerera anthu amene akupanga zopusa mboma ayi. Chifukwa muli anthu ena mbomamo akuchedwetsa zinthu ena mwina ndidala chimene timachitcha kuti sabotage chicha enawo mwina nchifukwa chokuti uchedwetsa zinthu mboma iwowo ndi mitaji yawo. Moti zimene akunena lucius banda zita ndizoona kunena kuti mboma muja muli anthu ena inu sangafune kusiya ntchito lomwe auza zokuti tifuna tupatseni ntchito yoti tiyesera kulandilitsani 5 million kwacha pa mwezi. Sangasiye chifukwa chokuti mboma muja muli mitaji yawo. Mutapeza zokuti munthu akukakamira kantchito komweko kwa ndalama yochepako akukakamira mutati musuzumire. Acheleni mukundimva tsopano? Ndikumvani wawa. Ndimanena kuti kwinako mwanjita apasa msonda nawonso ayankhuleko koma kungonena mwansangansanga mawu achiyembekezo kwa Malawi. Mawu achiyembekezo kwa Malawi ndonena kuti tonsepe titagwirana manja mmene kunena lucius banda muja zinthu zinzotheka. Number 1 a president akwenangwe angulunjika chitsogolo mosayang'anira kuthokoza kuti kodi ndi ndani amene anapanga kampeni kuti ine ndiwine. Kung'ang'ana chitsogolo kuti panopo kuti tikhale mu Kenani tikufunika kuti tikhale ndi migodi ma mega farms ndi izi. Ngati anthu amene ayika m'malo mwawo kuti apange zimene zosakugwira ntchito yawo achotsepo ayikepo ena kuti agwire ntchitoyo itheke. Sinsoona kuti a president ananena za mining company za mining authority 2 years ago mpaka na pano palibe chimene chikuchitika. Ma mega farm tinamba kuyankhula kalekale anthu sitikuona kuti akutamanga tangona posa chikedwa apa kutamanga mwanjira ina maso onse amarunjika kwa president. Ndi nzofuna kwambiri kuti a president wotina lawo lisaipe chifukwa cha anthu amene akuona ma project aboma ngati mitaji ayi. Zomwe kwambiri Acheleni tikufunani siku lopambana. Nyimbo imeneyi mukambidwa nkhani yonena kuti tisiye kupanga politicize everything. Akuti mavuto ena timachita resolve as a country pamene tikugwirana manja. Kodi chinachokera kuti chomanena kuti nkhani iliyonse izithera kundale komanso kukamba zonena kuti tikaononga dziko lathu tilibenso dziko lina. Ndiye pomaliza panalinso nkhani imeneyi yonena kuti kodi ife anthu osauka musatigwiritsa ntchito mpaka liti? Kodi munthu osauka Malawi muno
kusauka kwake tinene kuti ndandala amene mmachita kupangisa ifika kuti mufuna muzimugwiritsa ntchito ifika cha kusaphunzira kwake kapena kuti kusauka kwake